Dumelang. Ke itumella go bo ke na le lona gape mo tsatsing la gompieno. Ke batla gore lebelele diBaebele tsa rona mo bukeng ya Baroma, kgaolo e le ya boraro. Temana ra go bala ya 21. Mme jaanong tshiamo ya Modimo e senotswe kwa ntle ga molao. E supilwe ke molao le baporofete. E bong tshiamo ya Modimo e bonwang ka go dumela mo go Kriste Jesu. Mme ke a botlhe ba ba dumelang gonne ga gona pharologanyo epe. Gonne botlhe ba leuhile, ba tlhoka tlotlo ga pele ga Modimo. Mme ba ka siamisiwa hela ke boitshwarelo jwa one ka kgololo e mo go Kriste Jesu. Yo Modimo a mmeileng go nna thuanyo ka madi a gagwe e bonwang ka tumelo, gore go supiwe tshiamo ya one ka ntlha ya go tlhokomologa maleo a dirilweng pele. Modimo o ntse a iphapantse gore a tla a supe tshiamo ya one mo sebakeng sone. E nne ene o siameng, o siamisang ene yo o dumelang mo go Jesu. Ke batla go bua ka tshiamo e Baroma a buang ka yone. Tshiamo e tswang mo Modimong, tshiamo e leng gore ha e amane gope le ditiro tsane. Gongwe o ntebeletse wa re nya nna mme kana ke tsena kereke, kana gongwe nya mme kana nna ke a rapela, ke itima dijo, ke modumedi o motona mo Modimong, ebile Modimo o ntirisa le go heta. Mme tseo ha se tse ke batlang go bua ka tsone gompieno. Ke batla go bua ka gore ha o ema gape le ga Modimo, tumelo e mo go wena, tshiamo e o emang gape le ga Modimo ka yone, a ke tshiamo e o reng tshiamo e ke irile se gore ke nne le yone, kampo ke tshiamo e leng gore e tla ka tumelo mo go Jesu Kriste. Ha re lebelela mo Baebeleng, re a bona gone mo go Baroma gore ya bua gore molao le baporofete ba supa tshiamo e tisitsweng ke Jesu. Tshiamo e leng gore nna le wena ha re dumela mo go Jesu, Jesu wa re neela. Ke tshiamo e leng gore Modimo ya ka Baebele e bua, o iphapantse gore nna le wena ha re dumela mo go Jesu Kriste re kgone go bona tshiamo. Ene tshiamo ke tshiamo e leng gore e tlogo go re ira gore re kgone go irela Modimo re sa tshwara megoleo epe, ka gore ha re tsamaya le Modimo gongwe e be re raelesega, gongwe re na le makoa a re nang le one mo tumelong ya rona. Tshiamo e ya go re ira gore re kgone go direla Modimo ka tumelo e tsepameng ebile e heletse, e sa re itse gore re irele Modimo ka gore go gongwe ke akanya gore ha ke a lekanela gore nka ema mo Modimong, kana ha ke a lekanela gore nka irela Modimo ka gore gongwe ke ole, kana gongwe ha ke itse Baebele sentle, kana gongwe ha ke kgone go rapela. Tshiamo ke tshiamo e leng gore Modimo wa re neela ntleng le ditiro tsa rona. Yaanong ke batla go gwetlha ebile ke batla go kgothatsa gore o lebelele dikwalo, o lebelele Baebele, ebile o nna gape le ga Modimo, o bo itsheka-tsheka, o seka-seka pelo ya gago gore Modimo ha nna ke re ke mo Keresete, ha nna ke re ke modumedi ebile ke dumela gore ke na le tshiamo. A tshiamo e ke nang le one ke tshiamo e leng gore a wena o ntshiamisitse, kana ke tshiamo e leng gore ke tlo go ema gape le gago mo rena be ke re bona nna ke irile sele le sele le sele, ke ka moo ke siameng. Ke batla go gwetlha gore o eme gape le ga Modimo, o kope Modimo gore a go thuse, o seka-seke se se mo pelong ya gago gore Modimo a tshiamo e ke nang le one ke tshiamo e leng gore a wena wa e amogela, e leng gore e mo dikwalong, e leng gore e mo Baebeleng, e ntleng le molao, e ntleng le ditiro. Kgothala a re tswelele re ntse re batla Modimo, a re tswelele re ntse re mo irela ka dipelo le matshelo a rona. Amen.